Быйыл Суу 98 тутуу тэрилтэтэ 15 сыллаах үбүлүөйүн үлэ үөһүгэр сылдьан бэлиэтиир. Саха сиригэр араас хабааннаах социальнай-культурнай объектары тутан кэллэ. Тэриллиэхтэриттэн барыта сүүстэн тахса объегы олоххо киллэрдилэр. 15 сыл диэн дьиҥэр тутуу бизнеһигэр оҕо саас. Ити эрээри бу сыллар тухары элбэх үлэни ыыттылар. Саҥа саҕалыылларыгар тоҕуһаныс сылларга саха тутааччыларыттан пионердар эбит буоллахтарына, бүгүҥҥү күҥҥэ бэйэлэрэ оҥорон таһаарар сыахтаах, элбэх үлэһиттээх, аныгы техникалаах, сэниэлээхтик үлэлиир компания ахсааныгар киирэллэр. Оччолорго өссө дойду ырыынагар саҥа сааһыланыы бара турар кэмигэр тэриллибит тутуу компанията буоларын быһыытынан, оччоттон баччааҥҥа диэри ырыынак араас условиятын тулуйан сайдан кэллэ. Кэнэҕэскитин өссө ситиһиилэр кэтэһэллэр. Тутууга хаачыстыбаны тэҥэ аныгы технологиялаах объектары олоххо киллэрии, онтон суулар быйыл ыытар тутуулара республика халандаарыгар киирбит бэлиэ событиелары кытары сибээстээхтэр. Чурапчы улууһугар буолар оонньууларга спортивнай объектары болдьоҕор киллэрэр эппиэтинэһи сүгэллэр. Быйыл буолуохтаах Чурапчы улууһугар Манчаары оонньуутугар Манчаарыбыт оонньуутун хаамыы сүрэҕин стадиону тута сылдьабыт. Бу стадиоҥҥа открытие, закрытие, күрэхтэһиилэр, основной мероприятиелар барыта бу стадиоҥҥа буолуохтаахтар. Ону бу стадиону туппуппут быйыл үһүс сыла буолла. Иллэрээ сыл былырыын үчүгэй задел оҥороммут быйыл спокойно июнь сүүрбэтигэр бүтэрэммит. Ол стадиоҥҥа 1 по 4 июля Манчаары оонньуута буолуохтаах. Билии күҥҥэ онно где-то сэттэ уончака киһи үлэлии сылдьар. Маһын саайа сылдьаллар, стадион трибунатын саайа сылдьаллар. Иһигэр тиирдээх, биэһин метрэлээх, ол тииригэр отоплениетын тарда сылдьаллар уонна фасадын, кровлятын оҥоро сылдьаллар. Билигин материал заказтаан олоробут. Ол курдук футбольное поле айаннаан иһэр уонна беговой дорожка. Беговой дорожка вот итальянскай Мондо диэн фирматтан хакаастаатыбыт. Бу дорожка Олимпиада уонна чемпионат мира эрэ буолар курдук улахан таһымнаах спортивнай күрэхтэһиилэр буолар дорожкалара. Стадиому барыта киэргэтиллэн, трибуната барыта бэлэм буолан, 25 июньҥа бэлэм буолуохтаах. Бастакы стадионнары Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр Майаҕа 2005 сыллаахха тутан киллэрбиттэрэ. Кэлэр сылыгар Сунтаарга 3000 киһини олордор миэстэлээх стадиону кыайбатахтарын тутан спортивнай объектары тутууга уопуттаах тэрилтэ ахсааныгар киирэн, кэлин тутуллубут стадионнар барыларын суулар оҥороллор. Чурапчыга бу сайын Манчаары оонньууларыгар диэри тутан киллэриэхтээх объектара стадионунан эрэ түмүктэммэт, элбэх. Уопсайынан, быйыл бу улууска тутуу күүстээхтик барар. Чурапчы дьиҥнээх спортивнай улуус буоларыгар кэлин Саха сирин киэҥник ааттатар спортсменнар спорду өрө туппут түөлбэттэн иитиллэн тахсалларыгар бэйэлэрин тус кылааттарын уһанса сылдьаллар. Чорозда диэн манна сабыылаах тиирдээх буолар. Уонна буоллаана бу уу түһэр сирэ буолан онтукабытын эргитэ үрдэбит маннык. Уонна идьэмит мунньабыт, мунньан бараммыт, ыраастаан бараммыт күлгэ түһэриэхтээхпит. Стадиоммут барыта бетонтан оҥоһулунна. Элбэх подсыпка кумах кутуллан баран үрдүнэн полистиролламмыта, онтон бетон куттубут. Уонна искусственнай от буолуохтаах. Спортивнай институт аттыгар аатырбыт тренер Дмитрий Коркин аатынан республикатааҕы спортивнай оскуола-интэринээт быйылгы үөрэх дьылыгар киирээри турар. Объеги эмиэ саха уолаттара туталлар. Балаҕан ыйыттан манна 400 оҕо интэринээккэ олорон успуорка уһуйуллуохтаах. Саҥа тутуллубут дьиэни бастакыннан Манчаары оонньууларын ыалдьыттара, спортсменнара сыаналыахтара. Оонньуу кэмигэр манна кэлбит ыалдьыттары түһэрэр былаан баар. Онон бэс ыйын сүүрбэтигэр туттарардыы үлэ тэтимнээхтик барар. Манчаары оонньууларыгар сылдьыбыт киһи оонньууну сэргэ саҥа тутууну көрө сыаналаан, сөҕөн-махтайан барар үгэстээх. Үтүө сыанабыл бу буолар тутааччыга махтал. Объегын бүтэрэн дьон олоҕун тупсара сайдыыны аҕала сылдьарыттан ордук үөрэрэ суох. Тутуу кэмигэр арааһынай күчүмэҕэйдэри туораан, үөрүүлээх түгэҥҥэ диэри тиийии улахан үлэттэн тахсара ол чуолкай. Уларытыы киллэрбит объегынан инженерно-техническэй факультет корпуһа буолар. 2007 сыллаахха хаалаабыппыт. Апрель ыйга хаалаан бараммыт 2007 балаҕан ыйыгар туттарбыппыт. Онору күүстээх үлэ барбыта. Аҕыс этээстээх дьиэни этээстэринэн араараммыт, үчүгэй былааннааммыт түргэн кылгас бириэмэһигэр тутан оҥорбуппут. Онно онтон ыла дьэ биһи бу тэрилтэбит Су-98 тэрилтэтэ аата ааттанан, уже авторитеттанан атын үлэлэргэ атын үлэлэри ылар буолбуппут. Суулар маны тэҥэ Саха сирэ уонна Соҕуруу Корея бииргэ үлэлиир сөбүлэҥин чэрчитинэн биир бырайыагы олоххо киллэрдилэр. Дьокуускайга Корея LG International дьиэтин олохтоох саха тутааччылара ылсыһан, аны аан дойду таһымнаах бырайыакка киирсибиттэрэ. Билигин тутуу түмүктэммитин кэннэ Суу 98 тэрилтэни Корея фирматын бэрэстэбиитэлэ Ким Хан Ки сахалары аан дойду таһымыгар үлэлиир кыахтаах тутааччылар ахсааннарыгар киллэрэр. Тутуу матырыйаала үгүс өттө Кореяттан кэлбит буолан үлэлииргэ саҥа уонна сонун эбит. Уотун тардыыта, коммуникацията уонна миэбэлэ барыта бэйэлэрин дойдуларын киэнэ. Үрдүкү технология сайдыбыт дойдута офиснай дьиэлэригэр электрониканы сатабыллаахтык тутталлар эбит. Холобура, бу электроннай күлүүһү көрөҕүт. Тыллаах күлүүс диэн суоҕун кэриэтэ. Электроника көмөтүнэн аһыллар хатанар. SU98이라는 그 회사를 Среди особенностей здания я могу отметить это витражные конструкции из трехслойного стекла. Верхняя часть входной группы была выполнена в традиционном корейском стиле в виде черепичной крыши. Электрораспределители с доступом к интернету, телефону, электричеству, бесшумные лифты компании Sigma, цифровые замки в кабинетах, кондиционеры в каждом кабинете, датчики движения для освещения, стены из экологически чистого и теплостойкого блочного материала «Арбалет». Мы постарались создать все удобства для наших клиентов. 그러한 그 생각을 가지고 건축을 했습니다. Өссө биир технологическай өттүнэн уустук тутуу Чолбон бассейн эмиэ Саха сирин олохтоох тутааччыларын көмөтүнэн тутуллубута. Бассейн Азия оҕолоро оонньууларыгар киириэхтээх диэн республика салалтатыттан кытаанах соруктаах үлэ барбыта. Дьокуускай куорат олохтоохторун хараҕын далыгар тутуллубут дьиэ. Ааһан иһэн тутууну көрбүт киһи үгүстэрэ болдьоҕор кыайан киирбэтэ буолуо диэн саараҥнаан этэллэрэ элбэх этэ. Дьиҥэр, тутар дьон кэмигэр киирэр объект диэн чуолкай билэллэрэ. Сөтүөлүүр ванната улахан буолан, соруйан истиэнэтин уонна үһүөтүн саҕалаабакка турбуттар, ваннатын киллэрэр сыалтан. Ол ону көрөн дьон аймана сылдьыбыттаах. Билигин бассейн оҕо аймах улахан да дьон сөбүлээн сылдьар, чөл олоҕу түстүүр түһүлгэ буолбутун туппут дьон айаннаан иһэн үөрэ көрөн ааһаллар. Су-98 саамай чаҕылҕай ситиһиитинэн мин ааҕабын бассейны биир сыл иһигэр туппуттарын уонна төһөлөөх ыарахан усулуобуйаҕа бэйэҕит биһи тыйыс тымныыбытыгар кыһын 4-5 градуска монолитнай бетону кутар ити боростуой дьыала буолбатах эпти. Ол иһин мин этиэм этэ ити улахан техническэй оснащенностаахтарын көрдөрөр, кинилэр техникалара бүгүҥҥү требованияны эппиэттиир. Суулар хайаан даҕаны объектарын аайы бэйэлэрин буочардарын хааллараллар. Туппут дьиэлэригэр сахалыы харысхал бэлиэлээх оһуордаах бичиктээх буолар. Бу курдук Саха сирин тутааччылара республикаҕа кэлбит ыалдьыттарга төрүт культурабытын, омук быһыытынан историябытын объектарын нөҥүө тарҕатар билиһиннэрэр ньымалара. Саха уолаттара туппут дьиэлэрэ диэн астына да көрөҕүн. Маны тэҥэ хас оскуола туттахтарын аайы симиэтэни таһынан оскуола аттыгар көҕөрдүү олордуулаах оҕолор сынньанар исквердэрин оҥорон бэлэхтииллэр. Киин куоракка Суу 98 компания быйыл өссө биир улахан бырайыактаах бу сылга үктэннэ. Курашов аатынан уулуссаҕа республикатааҕы идэлээхтэр сойуустарын общественнай киинин тутуутун бу сыл кулун тутарыттан саҕалаатылар. Сыбаайатын түһэрэн күһүҥҥүттэн сүрүн үлэтэ бараары турар. Онон профсоюз үлэһиттэрэ 2014 сыл балаҕан ыйыгар малааһынныылларын кэтэһэбит. Суу 98 тэрилтэ аата да этэрин курдук, историята 98 сыллаахтан саҕаланар. Аан бастаан ылсыбыт үлэлэринэн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын объектарын реконструкциялааһын этэ. 98 сылтан элбэх хочуолунайы саҥардан чөлүгэр түһэрэн эбэтэр саҥаттан тутан үлэҕэ туттаран кэллилэр. Кэлиҥҥи сылларга Орто Халымаҕа, Сангаарга, Баатаҕайга туппут хочуолунайдара бары аныгы тииптээхтэр. Ол аата олорор дьиэлэргэ итии-тымныы ууну биэрэргэ бэлэмнэр. Нэһилиэк олохтоохторо толору хааччыллыылаах дьиэни баҕарабыт, итии-тымныы ууга холбонобут диэтилэр да, толору кыаҕынан үлэлиир гына туталлар. Хочуолунайы таһынан мини-ТЭЦ тутуутун ылсан Зрянкатааҕы объект эмиэ кинилэргэ сүктэриллэн сылдьар. Быйыл биир эппиэттээх объектара Тикси саҥа хочуолунайын атырдьах ыйыгар сылааһынан хааччыйар кэмҥэ болдьоҕор туттарарга үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Сыл саҕаланыыта Тиксиигэ саахал тахсыбытын истэн, суулар хочуолунайдары тутууга уопуттаах буолан, бэйэлэрэ биригээдэ тэринэн тиийэн саҥа хочуолунайы тутууга ылыстылар. Саҥа эбийиэк алта хочуоллаах, 32 мегаватт кыамталаах буолан, Тиксии бөһүөлэгин барытын итииннэн хааччыйарын ситиһиэхтэрэ. Билигин буоллаҕына котельнайдар уларыйдылар, хайыннылар. Саҥа технологиялар үрдээх элбэхтик туттуллаллар. Урут буоллаҕына түлүппүөнү ыланнар бу котельнайбыт маннык үлэлиир, маннык үлэлиир диир буоллахтарына, билигин компьютерга манна ЖКХ центральный диспетчерыгар, диспетчерскайыгар буоллаҕына компьютерга биһиги туппут котельнайдарбыт хайдах үлэлии тураллара көстө тураллар. Билигин буоллаҕына улуус эбэтэр нэһилиэк тэриллиитэ бэйэтин олохтоохторугар итии уонна тымныы ууну киирэр хатаачаны туруордаҕына, бу оҥоһуллар котельнайдар онно бэлэмнэр. Ол аата буоллаҕына биһиги котельнайбыт уже бэлэм буолар. Холобур, котельнай туттубут, онтон буоллаҕына дьоннор итии тымныы ууну киллэриэхтэрин баардахтарына трасса тардыахтарын наада, хайыахтарын наада уонна котельнайыгар буоллаҕына эмиэ онно туспа барар эргимтэ эбэтэр балабырдыан оҥоруохха наада. Онтон бу биһиги оҥорор случайдарбытыгар уже ол иһиэр уже баар. Олохтоох нэһилиэнньэ эбэтэр нэһилиэк халалтата оннук былааны ылыннаҕына оннук киирэбит диэтэхпинэ биһиги кэтинэбит уонна бэлэм. Олохтоох тутааччылары түмэн, үөрэттэрэн, үлэни тэрийэн, дьоҕус тэрилтэни бөдөҥ компания таһымыгар диэри сайыннарбыт 15 сылын дьон олоҕун тупсарыынан дьарыктанар Суу 98 тутуу тэрилтэтин төрүттээччиннэн уопуттаах уонна талааннаах салайааччы Александр Романов буолар. 98 сыл курдук уустук кэмҥэ туох баар өйүн-санаатын, күүһүн ууран, тутуу тэрилтэтин үлэлэтэн билигин атаҕар бигэтик туран республикаҕа тарбахха баттанар бөдөҥ тэрилтэ буола үүннэ. Александр Афанасьевич үөрэҕин бүтэрээт, төрөөбүт дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Балыктааҕар тутуу маастарынан үлэтин саҕалаабыта. Уонна тутуу үлэтигэр баар үрдэллэри дабайан, үрдүк дуоһунастаах салайааччыга диэри сайдан кэллэ. 2011 сыллаахха уопуттаах тутуу тэрилтэтин салайааччытын таба көрөн, республика президенин уурааҕынан архитектураҕа уонна тутуу комплексыгар министрин бастакы солбуйааччытынан ананан министерствоҕа үлэлээбитэ үһүс сылыгар барда. Государство сакааһынан объектары тутан кэлбит салайааччы опыта, билиитэ-көрүүтэ киэҥ бөҕө буоллаҕа дии. Бу уопутун билигин министерствоҕа туһана сылдьар. Биир баҕа санаата диэн тыа сиригэр итии-тымныы ууннан толору хааччыллыылаах дьиэлэри тутан киллэрии. Ол аата мантан инньэ республикаҕа тутуллар дьиэ аҥаара хайаан даҕаны оройуон кииннэрин таһынан тыа сирин нэһилиэктэригэр тутуллуохтаах. Бастаан саҕалаан көрдөрүөххэ наада. Нэһилиэк нэһилиэк аайы дьиҥэр хайа баҕарар улууска бидиллэн дьоннор бааллар. Үчүгэй баайтык дьиэлэрин оҥостубут дьоннор. Ол гынан баран маннык күүскэ олох барбат. Тоҕо диэтэххэ элбэх киһи киирэн көрбөттөр игин курдук. Ол иһин ханна эрэ биһи хэнилээх оҕустук элбэх дьиэни тэҥҥэ оҥороммут көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Мэҥэ Хаҥаласка оҥоруохтарын баҕарар дьоннор бааллар. Ону Павел Филиппов диэн эмиэ эдэр халайааччы. Кини бэйэтин биир дойдулаахтарын Дьокуускай куораттан мунньан таххан Хара нэһилиэгэр проект оҥоро сылдьар. Ону бу быйыл хаҕалаан бараммыт, оччону хүрбэ биэс диэн игин оҥоруохтарын баҕараллар. Ити үрдээх үчүгэй саҕалааһын дии саныыбын, мин үрдээҕин өйүүбүн. Уонна улуус онно кыттыһан көмөлөһөр, благоустройство оҥоһуллуутугар уонна олохтоох дьиэлээх киһи бэйэтэ уонна буоллаҕына ол оҥорор тэрилтэми бэйэтин үбүнэн маннык чө көмөлөһөр диэх наада. Бастакы саҕалааһын буоларын быһыытынан. Ол табылыннаҕына, оччоҕуна биһиги халкы итини күүскэ эһиил холобура быйыл үчүгдүк бардаҕына эһиил эмиэ подпрограммабытын кыратык уларытаммыт итинник дьиэлэргэ эмиэ туһаайа этибит. Күүскэ благоустроенный дьиэ баар буоларын туһуттан тэһиригэр. Маны сэргэ Александр Романов тутууга опыт оҥорор. Быйыл саас муус устарга Саха сирин тыйыс усулуобуйатыгар олоҕуран дьиэ сыбаайатын саҥа ньыманнан түһэрдилэр. Бу бастакы опыт. Табылыннаҕына республикаҕа дьиэлэри тутарга киэҥник туһанар былааннаахтар. Хоту улууска оскуола эбэтэр атын объект тутар буоллахпытына таһаҕаһын таһыыта уонна онно тиэрдии үрдээх ыарахан сыаналаах буолар. Үксүн объект бэйэтин сыанатынааҕар тиэрдэр сыанабыт үрдүк буолар. Ол ону суох оҥорор инниттэн биһиги бу түргэнник оҥоһуллар уонна чэпчэки ыйааһыннаах объегы пилотный проект быһыытынан кэлэрэммит саҕалаатыбыт. Мантыкабыт табылыннаҕына уонна барыта үчүгэйдик бардаҕына оччоҕуна бу маны биһиги хоту улуустарга илдьэммит тутуу этибит. Тутуута биир сылынан бүтэр. Ону барытын манна Дьокуускай куоракка бэлэмнээн бараммыт. Билигин Адгезия диэн тэрилтэ бэйэтин базатыгар оҥорор. Уһаппаккабыт биир сезон иһигэр тутан кэбиһиэхтээхпит. Ол оннук проекттары саҕалааһын буларба. Александр Романов ойор тэбэр оҕо сааһа Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрүгэр ааспыта. Сахалыы сиэрдээх майгылаах үлэни убаастыыр дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Тыа сирин үлэтигэр кыратыттан буһан-хатан, куорат интеллигенциятыгар өйүн-санаатын сайыннаран, билигин биир дойдулаахтара киэн туттар киһилэрэ. Төрөппүттэрэ төһө да үлэҕэ убаммыт дьон буоллар, сырдыкка үөрэххэ тардыһыылара күүстээх эбит. Хаһыат, сурунаал бөҕөтүн суруттаран, Сэбиэскэй Сойуус кэмигэр баар подписканы барытын кэриэтэ ааҕаллара үһү. Ону билиэн-көрүөн баҕарар сааһыгар сылдьар Саша уол эмиэ тэбис-тэҥҥэ саҥаны, сонуну билэ-көрө улааппыта. Аҕата Афанасий Романов сонуннары тиһигин быспакка көрөр буолан, дойдуга туох буола турарын анаарар сир түннүгүн кэриэтэ киһи этэ. Александр аҕатын батыһа улааппыт буолан, идэтин таларыгар төрөппүттэрин иитиилэрэ оруолу оонньообут буолуохтаах. Александр Афанасьевич туһунан кыратык билэр киһи быһыытынан этиэхпин баҕарабын. Кини биһиги биир дойдулаахпыт Дьаҥхаады нэһилиэгин Төхтүрүттэн төрүттээх. Аҕата урукку Герой Попова аатынан совхозка биллэр производственник, совхоз биир тутаах киһитэ Туокар Оппуонньа диэн аатынан нэһилиэнньэ биллибит киһи. Үлэни сөбүлүүр уонна өрө тутар дьиэ кэргэҥҥэ үөскээбит киһи буоларын быһыытынан Александр эмиэ бэйэтин олоҕун истиилэ, олоҕун хайысхата барыта бу манна туһуланар диэн этиэххэ наада. Ол иһин кини бу алайар бастакы бастаан аан бастаан дьоҕус тэрилтэ кэнники улааттар улаатан кэҥээтэр кэҥээн биллэн көстөн республика биир тутаах тэрилтэ буолбута. Ону та биһиги кини ону мээнэ хайхаан эрэ диэн эппэппит кини туппут объектарынан сыаналыахха сөп. Александр Романов оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ахсаан, физика уонна черчение предметтэригэр сыл аайы оройуоннааҕы уонна республикатааҕы олимпиадаларга өрүү бастыыра эбэтэр миэстэлэһэрэ. Республикатааҕы физико-математическай оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар учуутала Зинаида Слепцова кэпсииринэн, Саша Романов оччоттон кылааһыгар бас-көс оруолу ылан оҕолору түмэр уонна салайар күүстээх этэ диэн ахтар. Биир случай кэпсиэҕим. Мин мам чылыргы тулуйулар эрите, уже пенсионерка учителла деми. Папабыт хуох уже ирдели албыта. Оны теплица тутуохтаах. Ол как раз ол папабыт өлбүт сылыгар. Теплица тутуохтаах этибит, но ким да хуох, ону чемин ол ханаабын ол Сашалын үлэстэбин. Ну, оҕом туохта диэбэт. Антарай биир өрөбүл сырда он мне дьуһурса олордохпуна кэлэн этэр. Чэ, бардыбыт дир. Онусы бэргээдэти бэлэм бу аҕыс часка олору тураннар өрүмүкэ кинилэр утуйаларын билилэр этэ. Уже бараларын өрө туттан, барамыт тутан биэрдибит ол теплицаны. Үчүгэй бааты көхтөөхтүк. Отуттан тахса 35 сыл ааспыта ол теплица билсээҥҥэ турар. Тутууга биригээдэннэн үлэлииргэ бастакы уопуттара кырдьык теплица тутуута буолбут. Үлэҕэ маннык практика кэнниттэн бу уолаттар физмат оскуоланы бүтэрэллэригэр тутуспутунан уонча буолан инженернэй-техническэй факультекка үөрэнэ киирэллэр. Бу көлүөнэ выпускниктара билигин саха тутуу тэрилтэтигэр бас-көс оруолу ылан сылдьаллар. Устудьуоннуур сылларыгар Манчаары строй этэрээтигэр сылдьан элбэх хотону туппуттара биллэр. Манчаарылар таһаарыылаахтык үлэлээннэр эдэр ыччат ортотугар биллэр тутуу этэрээтигэр киирэллэрэ. Биригээдэни эдэр Романов салайбыт уопуттаах. Бу курдук Александр Романов биригээдэни салайары олох эдэриттэн сатыыра. Строитель буоларын быһыытынан биһиэхэ строителеккэ нар тутуу халайааччытынан туох дим булабы. Прорабына сылдьыбыта үс сыл ол курдук биһити Сунтаарга, Горнайга, Аммаҕа элбэх тутууну ыыппыппыт, элбэх хотоннору, олорор дьиэлэри туппуппут. Онно барыта эти ким туга сүрдээх элбэх Александр онно биһиэхэ тугунан прорабына сылдьан бу ол ол кэмнэрдээҕи студенныр этэрээттэргэ биһи сүрдээх улахан элбэх улахан объемнаах үлэлэри оҥорон элбэх тутууну хайан бу ЕГУга биир улахан биллэр этэрээт этибит Манчаары диэн. Онно ити биһи үөлээн билэллэри буолуо. Биһининэ медиктэр диэн бааллар этэ, онтон Манчаарыла биһи кэлбиппит. Сергей Никитинныын Романов оскуолаҕа уонна университекка бииргэ үөрэммиттэрэ. Билигин тутуу эйгэтигэр эмиэ бииргэ алтыһаллар. Холбоһуктаах үлэлээбит бырайыактарынан LG International Корея дьиэтин туппуттара. Биирэ сакаасчыт, биирэ бэдэрээччит. Ону кэриэйдэр биир кылааһы бүтэрбиттэрин истэн баран куттана санаабыттар. Онтуларын объегы туттаралларыгар биирдэ билиммиттэр. Төттөрүтүн бэйэ-бэйэҕитин билсэргит үлэни кыайа тутарга көмөлөөх эбит диэбиттэр. Оскуолаҕа үрдүкү кылааска сылдьан оччолортон Александр Романов тутууга тоҕо сахалар суохтарый, кэлии дьон наар үлэлиирий диэн учууталларыттан интириэһиргиирэ эбит. Ол гынан оскуоланы бүтэрэллэригэр уолаттар тутуспутунан кэриэтэ биир идэни баһылыырга быһаарынан билигин биир көлүөнэ тутааччылара. Майаҕа 24 квартиралаах дьиэ туттарбыппыт. Социальный инициатива хаҕалаан баран быраҕам испит объегар онно Владимир Ильич Птицын улаана улуус баһылыгынан буола сылдьан көрдөспүтэ. Бу дьоммут албынан ааллар, ону көмөлөһүөххэ баарта бу дьиэни тутан бүтэриэххэ диэн. Ол онно була биһи эмиэ конкурс ыыппыппыт, подрядчик быһыытынан ким буоларын диэн. Онно булаана хас да тэрилтэ баарта, ону сыаната арый кыра быһыытынан ол суу 98 этэ, онтон буоллаҕына биирдэ арай киэһэ ол конкурс түмүгэ биллибитин кэннэ классный руководителем звоннур Назаров Илья Романович Хай хайда буоллун диэн бу олохтоох үлэһиттэр строителлэр үлэтэ суох хаалаары гыннар онно эмиэ дьиэлээхтэр уоттаахтар кэргэннээхтэр оҕолоохтор диэн хайдах манна хайдары быһаарыаххар диэн онтон токуйдаан көрөммун мин Александр Афанасьевич этэр булаам Чэ маннык буола кыдьык арааһа манна хайдара атын быһаарыны ылыныахпытын наада эбит диэн. Тем более биһиэхэ манна государственный ол тутуу буотах, чааһынай тутуу быһыытынан барар, холобур ипотека быһыытынан диэн. Бастакы ол ипотека кэлин тыа иһигэр ол биһи үлэлээһиммит диэн этэнно. Ону Александр Афанасьевичка быһааран эттэм, маннык маннык земляктарбын мэҥэлэрбит манна дьоммут үлэлэрэ хамнастара суох хаалаары гыммыттар инньэ гынан Арааһа, Мегинострой олохтоох тэрилтэни все-таки туруоруохпут диэн иккис миэстэ этэ диэн конкурс быһыытынан. Онуттан Александр өйдөөтөҕө дьэ. Хайдахтан дьон туһугар ыалдьар бэйэтэ эмиэ мин ону өйдүүр инньэ гынан чэ сөп оччоҕо туораан биэрэбин аныгыскыттан биир эмэтэ объеккыттан нормально түһэр буолаттан аны үлэлэһиэхпит этэ диэн. Суу тоҕуһун аҕыс тэрилтэтэ үлэтин далааһынынан араас улуустарга тутуунан дьарыктанан кэллэ. Тиийбит оройуоннарын аайы олохтоох тутуу тэрилтэлэрин үлэҕэ ыҥыран, эр дьону үлэннэн хааччыйалларын таһынан, объект хаачыстыбалаах буоларын ситиһэр биир көдьүүстээх ньымалаахтар. Ол да иһин буолуо, республика дьонугар-сэргэтигэр суу 98 тэрилтэ үлэһиттэрэ киэҥник биллэр буоллулар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 19 улууска араас хабааннаах тутууну ыыттылар, Аҥаардас Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сүүрбэччэ объегы суу 98 тэрилтэтэ тутта. Оскуолалар балыыһа хочуолунай барыта социальнай суолталаах объектар. Биир киэҥ масштабтаах объектарыгар транспортнай техникумҥа тимир суол специалистарын бэлэмнииллэр. Александр Романов төрөөбүт төхтүрүгэр саҥа оскуоланы эмиэ кини туппута. Быйыл Павловскайга уонна Томторго саҥа оскуолалары туталлар. Александр Романов билигин министерствоҕа үлэтинэн республика улуустарын кэрийэн көрөн баран тутуу хайдах барыахтааҕын сиһилии үөрэтэн көрө сылдьар. Хоту улууска биир сүрүн кыһалҕанан буолар тутуу үөрэхтээх специалистер суохтар. Ити хоту уонна Арктика улуустарыгар. Ити боппуруоһу баһара сатыыбыт. Мин выпускниктары кытта бэйэм эмиэ баран кэпсэтэбин. Онтон аайахты киин аһаатар хылаай ыытаммыт. Ону оннун булларыахпытын наада. Ону биһи программаларбытыгар арааһынай программалардаахпыт дии. Онно холобура улуус үрдүнэн биир даҕаны тутуу үөрэхтээх киһи суох буолан онно кыайан дьон баҕарарын үрдүнэн специалист суох буолан кыайан кыттыбаттар улуустар. Ити биир кыһалҕалаахпыт. Та уонна сүрүн затрата таһаҕаһы тэйэн дьигэ буолар. Ол иһин биһиги ити түргэнник уонна чэпчэкитик оҥоһуллар материалынан тутуохтаахпыт. Оскуола да буоллун, социальнай атын да объект буоллун, дьиэлэри даҕаны итиннэ эмиэ үлэлэһэ сылдьабыт. Республика киэҥ туонатыгар тэҥинэн хас да объегы тутуу ылбычча кыаллыбат буолуохтаах. Маны барытын кыайа-хото тутарга сыл аайы мунньуммут уопуттара туһалыыр. Суу 98 тэрилтэ маҥнай тэриллэригэр специалистары анаан-минээн үөрэттэрбитэ. Билигин кинилэр тэрилтэ сүрүн үлэһиттэрэ. Сүрүн сакаасчыттарынан республика государственнай сакаасчытын сулууспата олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын объектарын тутууга уонна уларыта тутууга дирекцията ЖКХ государственнай тэрилтэтэ. 2007 сыл суу тэрилтэтигэр бэлиэ суолу ииһи хаалларбыта. Бастакы улахан объегы ылсыбыттара. Бу объектарын кэнниттэн бөдөҥ сакаастар киирэр буолбуттара. Текпааҕы омуктар тутан баран хите туппатахтарын вот кинигэ доверигин омук уровенин кутта онно туохтаабыта. Бу фильмени аяқ тылынан кэпсээтэххэ маннык. Мин көрөбүнэн манна саха ыччаттара, саха техническэй буһун бүтэрбит оҕолоро түмсэннэр бу Александр Афанасьевич тэрийиитинэн билэннэр бу тутуу мындырдарын мындыр туохтарын техническэй политикатын тэҥҥэ өйдөһөннөр билигин мировой уровеннаах дьиэлэри тутар компания диэммин этиэхпин сөп. Урукку тутааччылары мин олору өйдөөн көрө үксэ кэлии тутааччылар буолаллар этэ. Бу кистиэхпити бии кинилэргэ кинилэртэн үөрэммиппит. Манна Якут граждан проект институт баар эрдэҕинэ примерно холобура 90 бырыһыана кэлии специалистер эбит буоллахтарына билигин наоборот эпти. Холобура ол курдук билигин биһи ити ыччаттарбыт тутууну баһылааннар уонна ханнык баҕарар тендердэргэ кыайыылаахтык кэпсэтэннэр билигин кинилэр ханнык баҕарар сложный уровеннаах объектары туруохтан курдук. Саха государственнай университетын инженернэй-техническэй корпуһун олох кылгас кэм иһигэр тутан киллэрэр сорук турбутун эмиэ үлэҕэ дьаныардарынан кыайбыттара. Александр бэйэтэ бу факультеты бүтэрбитин быһыытынан эппиэтинэс да үрдүк этэ диир. Тутааччылар бэйэлэр этэллэринэн ИТФ дьиэтин үлэҕэ киллэриэхтэриттэн республика салалтатын эрэлигэр киирбиттэр. Бу 98 диэн билигин бастакыннан туран эттэххэ, хаамыы тутааччылар ытталарыгар үрдээх убаста буоллаах улахан тэрилтэ. Кини элбэх объектар бүгүн республика иһинэн тута сылдьар. Улахан объектар быйыл холоро улахан объектар тутуллубуттар, эти бассейн киллэриллибиттэрэ былырыын. Ол иһин буоллаҕына, конечно, биһи олорбут буоллаҕына, ити үчүгэй улахан объектарга практикаларын бараллара үрдээҕин сөптөөх дьыала. Холоро олуна урут Александр Афанасьевич Романов генеральный директордааны биһи урут ыраатта уже ити 5-6 сыллааҕыта договор заключайдааппыт, онтон ата олорбут айын айы кинилэргэ практика бараллар. Холоро олуна второй курс кэнниттэн буоллаҕына рабочий специальноһынан бараллар, онтон үһүс төрдүс курска уже мастерынан бараллар. Олор уларылан көрдөххүнэ үчүгэй улахан үчүгэй объекттарга Ити оҕолоро корейскай центр, бизнес-центр туталларыгар онно барбыттар оҕолорбут үчүгэй практиканы онно хаамай кимиин сөхпүтүм диэн биһи оҕолорбут онно сылдьаннар практикаларын кэмигэр буоллаҕына тугу билиэхтээхтэрин кинилэр өттүлэриттэн обязательно наставник ананыллар холоро онтон буланы үксүлэрэ буланы су 98 биһи факультеппытын урут урукку инженерно-технический факультеты бүтэрбит дьоннор үлэлии сылдьаллар. Иннигинэн буоланы бэйэлэрин ис иһиттэн бэйэлэрэ биһи оҕолорбутугар үчүгэйдик көмөлөһөллөр. Үрдээн өхпөтүм диэн оҕолор күһүн кэлэн бараннар бэйэлэрэ этэллэр. Бу биһи маны билиэхтээхпит, ону билиэхпит, ону таһынан өссө английскайдыы билиэхтээхпит эбит диэннэр. Ону сөҕөн турабын. Кырдьык өптөөх онно була холор буланы били заказчиктара барта кореецтэр бары английскайдыы хаһаналлар эбит, ол иһин дьэ онтон үчүгэй байды вывод оҥорон кэлбиттэр этэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Александр Романов үөрэммит факультетын устуденнара производственнай практика баралларыгар көмөлөһөр. Сорохторо устунан үлэлии да хаалаллар. Үөрэммит университетын уонна преподавателлэрин кытары ситимин быспат. Тутууга саҥа ньымалары, уопуттарын кэпсэтэн санаа атастаһар идэлээхтэр. Билигин ити үөрэхтэнэннэр үлээн хаалаатылар. Онтон биллэн туран уопут наада биир сылынан холобура үчүгэй буолбакка мылаады. Бастакытынан ол, иккиһинэн буоттан киһи бэйэтин бу мин төрөөбүт дойдубар сылдьабын, бу мин сахабын, хайа да омуктан итэҕэстик ханаммаппын диэн өй-санаа киириэхтээх. Биһи дьигэр барытын сатыыбыт, оттон омук барыта сатыыр буоллаа дии. Биһи да сатыыбыт тутууну сатаабат киһи диэн суох. Ону бэйэбитин биһи сэнэнэ уохтаахпыт. Оччотугар туох барыта кыаттарыаҕа. Тутуу диэн хайдах оҥоһуллара биллэр хэп. Теория бөҕөтүн үөрэтэллэр. Онон механыбар билигин хаамай сүрүн боппуруоспут киһи быһыытынан бэйэлэрин маннык өйдүөхтээхтэр уонна хайдах бу омук дьонун кытта бииргэ үлэлиири хатыахтаахтар. ИТФ студеннара практикаларын LG Корея дьиэтин Чолбон бассейн курдук технологическай өттүнэн уустук тутууга үлэлээбит уопуттарынан киэн тутталлар. Саҥа технологиялары олоххо киллэрии, ону туһаныы аныгы көлүөнэ тутааччыларын салгыы үлэлиир таһымнара буолуохтааҕын сэрэйэн көрөбүт. Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх тутааччылар Саха сиригэр элбэхтэр, олохтоох тутуу тэрилтэлэрэ Романов көлүөнэтиттэн саҕаламмыт буоллаҕына, билигин кинилэр ыччаттара утумнуур кэмнэрэ кэллэ. Билигин эдэр дьоннор сүрдээх элбэхтик киирэн эрэллэр тутууга. Эн билигин туох даҕаны ол хайа да омуккун эн кыайбаккын диэн, тем более ол саха омугун эһи кыайбаккыт диэн ким да оннук туруорбат. Ол иһин киһи барыта үлэлии сатыыр. То уонна биһи университеппит сүрдээх сөптөөх үөрэҕи биэрэр диэххэ наада. Ону таһынан киһи үчүгэй халайааччы буоларыгар киһи быһыытынан үчүгэй хаачыстыбалар бар буолуохтаахтар. Чиэһинэй буолуохтааххын, ааҕар суоттуур буолуохтааххын, то уонна үлэһит буолуохтааххын. Сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка дылы өрөбүлү бырааһынньыгы аахсыбакка, оччоҕуна эрэ үчүгэй тутааччы буолар. Александр Романов олоҕун омурҕанын ортотугар сылдьар киһи. Эдэр сааһыгар гиирэни көтөҕүүннэн тустууннан дьарыктаммыт, саахыматчыт уонна дуоматчыт, спорка сыстаҕас буолан кыайыыга дьулуһуута тутуутугар эмиэ көстөр курдук. Биири кыайдаҕына салгыы өссө үрдүгү дабайар. Кинини үчүгэйдик билэр дьон этэринэн, туруоруммут биэтэктэрин аа-дьуо ылаттаан иһэр. Ол да курдук эрчимнээх хаамыытынан хайдахтаах да үлэҕэ кыайыгаһа-хотугаһа көстөр. Кинини үлэтинэн, киһи быһыытынан хаачыстыбатын үчүгэйдик билэр дьон бу курдук саныыллар. Кини аҕата онто биһээ биллэринэн Токаров Понья диэн. Токаров Поньятын үйэтин тухары бу холго сопкуос саҥына тутукардаан антан биһи Дьаҥхаады нэһилиэгин ытык тиэхиньикэтин олох биирдэ даҕаны туруорбаккара үлэлээбит киһи буолар. Дьоннор олох боростуойдар. Боростуой алтан таххыбыт оҕо. Бэйэтэ да таһа Александр буоллаҕына киһи быһыытынан эйэҕэс, кэпсэтинньээн, һин биир дьоннорун курдук киһи. Объекта тутуллуулара буоллаҕына инникитигэр саха норуотугар холобура сүрдээх күүстээх буолуо биһиги. Тоҕо этэргин билигин бу спортзалларбыт ханнык баҕар залга киирдэххэ спортзалларбыт барыта тобус толору эрчиллэ сылдьар дьоннор. Бассейн буоллун, манежтар буоллуннар, бу игровой заллар буоллуннар, тренажердар буоллуннар. Онон бу кинилэр бу холу тутуу ыыппыт тутуулара гыннара бу инникилээх диэн этиэххэ наада. Ырыабар тойукпар эрэ диэн буолбатах, дьиэ кэргэммитигэр сүрдээх улахан көмөлтөн оҥорбут киһи. Бу бастаан биһиги ыал буоламмыт атахпытыгар турарбытыгар дьиэ кэргэн диэн тугун хаҥа ыал буолан билсэрбитигэр кини вообще уопсайынан өй-санаа да өттүнэн уопсайынан бэйэтэ оннук маннык сүбэлэринэн даҕаны биһиэхэ улахан көмө буолбута. Дьиэ кэргэн бараана хайдах булуохтааҕын да туһунан оҕо да иитиитэ буоллун, кэргэҥҥэ сыһыан да буоллун, олох ыраата барбакка инник вопростарга биһи син көрсө түстэхпитинэ кыратык быыс буллахпытына ити темаларга элбэҕи кэпсэтээччибит. Вот Саша, наверное, характеризует какие-то человеческие качества. Мы все в физмат-школе страшно боялись, ну, и любили, конечно, черчение, но они были ассы в черчении. Сергей Никитин и Саша Романов, еще Миша Лебедев был. Вот они чертили великолепно. Федя Босиков, наши вот строители, ребята, которые потом стали строителями. И так случилось, что я потеряла папку своих чертежей, а нужно было сдавать чертежи полностью, всю папку, там 18 чертежей было. Я там наматывала слезы на кулак, потому что восстановить эти 18 чертежей в течение одной ночи это невозможно. Саша быстренько раздал всем мальчишкам чертежи, и у меня к утру вся папка эта чертежная была готова. Правда, были абсолютно разные стили черчения, манера черчения, но зато я со спокойной душой принесла Николаю Спиридоновичу эти чертежи. Он улыбнулся, он же прекрасно знал почерк каждого, даже вот, да, ему не нужно было, у кого какая линия. Он говорит, ну хорошо, молодцы. То, что вот могли помочь в любой ситуации, даже вот в такой вроде бы небольшой, но они очень хорошо, мальчишки, и Саша, и Сергей, поддерживают нашу одноклассницу Аню Ларионову, у которой очень тяжелая жизненная такая трудная ситуация. Они всегда помогают ей не только словом, но и делом. Вплоть до того, чтобы где-то что-то на даче помочь, привезти, отвезти, отсыпать, засыпать. То есть не считаясь собственным временем, вот они всегда приходят на помощь. И вот Саша в этом весь. То есть вот на него всегда можно положиться и всегда можно довериться ему. Он никогда не подведет и никогда не подставит никого. Вот такой у нас Александр Афанасьевич Романов. Наш друг, наш одноклассник. Оттон сорохтор киһи быһыытынан хаачыстыбатын саха быһаҕар холуу көрөллөр. Кини доҕоро тимир ууһа маннык тэҥнэбилэ аҕалар. Александр Афанасьевич бэйэтин холобурунан буллугайдаах улахан мега проекттарга, мега тутууларга бэйэтин көрдөрдө уонна хака херин хака олохтоох ыччаттарын дьонун сэргэтин үллэтэн кинилэр үлэлиир кыахтарын урут итиннэ киирэн итинник промышленностька киирэн үлэлээбэтэх буоллахтарынан үлэлиир кыахтарын бэйэлэрин арыыларыгын дакаастаата дианыбын уонна өссө даҕаны тыы ыччаттарын эдэр ыччаты итинник улахан тутууга тардан көҕүлээн элбэх дьону үлэлии хамнастыа уонна туохтуо көҕүлүө дии саныыбын. Уонна билигин хаамай үлэлиир хамныыр сааһа хаамай иһиппит кэмэ диэххэ Уонна кини холура эрэллээх доҕор истиҥ табаарыс быһыытынан холура мин хака быһаҕар тэҥнии саныыбын. Хака быһаҕын курдук холура үрүҥ тыыны өллөйдүүр баар уох киһи истиҥ чугас доҕоро уох. Онон хака ууһун быһаҕын ууһун буоларын быһыытынан мин хака быһаҕар холуу көрүүм. Оо, дьэ бу балаҕаммын үс сыллааҕыта туппутум да. Уолбун кытта аргый аайдык бэйэбит туппуппут. Та балаҕаны киһи бэйэтэ оҥоруохтаах диэн ол иһин уолбун кытта уонна табаарыстарбын ыҥыраммын чэ бэйэбит кыттыһаммыт манна маай бырааһынньыктарыгар тутан кэбиспиппит. Тобунна балаҕан тутуутугар буоллаҕына киһи туохтуур эбит. Туох диэххэ Ханаан кэллэҕинэ оҥорор эбиккин хөп. Раз ыллындаҕына оҥорон кэспэккин. Онтон буоллаҕына хайдах эрэ сылдьан эрэн киһи элбэҕи ханыыр игин буоллаххына тоһоро дьоннор буоллаҕына оҥоруох буол оҥоруохпут дииллэр олох оҥорботтор хөп. Онно маннык өйдөөн көрдөххө арый өйдөрө санаалара дьиҥ сахалыыга кэлэлик буолунду диэх хоһутту. Ол иһин оҥостубаттар эбит. Онтон киһи санаата иһиттэҕинэ арый сааһын төйүн ханаан кэллэҕинэ диэн буолар булубаар. Оччоҕуна киһи дьэ балаҕан оҕуру ханаата кэлэн дьэ балаҕаннаах дьон билин сүрдээх элбэхтэр. Онон наһаны сиппит. өйдөөх санаалаах дьоннор барыта биһиэхэ сахаларга элбэхтэр диэн буолар. Бу балаҕаным муннуга немецкэй муннук диэн. Маны буллаҕына мин аан бастаан 94 сыллаахха этэ дуу, 95-кэ дуу ити Ярославскай музейыгар бар балаҕаны туппуппут. Ол хаҕанаттан киһи көрөр да балаҕана суох этэ. Мин Иннокентий Алексеевич Слепцов диэн учууталлаах этим. Университекка сылдьаммын үтүөлээх архитектор, республика биир биллэр архитектор этэ. Кинини кытта биһиги Аһыкайга Манньыаттаах уолун балаҕанын баран көрө сылдьыбыппыт. Чурапчыга бара сылдьыбыппыт. Ол кэнниттэн ити балаҕаны оҥорбуппут. Онно миэттэ үрдээх элбэх толкуйдар, онно үрдээх элбэх схемалары, былыргы балаҕаннары көрөммүт оҥорбуппут. Онон ити 94 сыллаахха бастакы балаҕаны оҥорон турабын. Онтукабын саныы-саныыбын оҥостубутум бэйэбэ. Бу балаҕан Александр Романовка күүс-уох ылар ытыктыыр миэстэтэ. Үлэттэн сылайан кэллэҕинэ, уустук быһаарыныыны ылынар кэмҥэ көмүлүөгүн уотугар олорон санаатын сааһылыыр сирэ. Бу оҕом үрдэ табыллыбыт, үрдэ үчүгэйдик сылытар, уонуттан олох буолулаабат, бу көрөргүт курдук. Бу балаҕаммын буоллаҕына хоруйан арый намыһах гыммытым. Муостаттан тахсар сөрүүнэ ити кыра буоллаҕына үрдээн сойутар. Сайыҥҥы куйаас күҥҥэ сөп сөрүүн буолар. Кырдьык даҕаны хайдах эрэ саха киһитэ балаҕаҥҥа көмүлүөгүн уотун сылааһыгар киирдэ эрэ айылҕабытыгар төрдүлэрбитигэр чугаһаабыт курдук сананабыт. Бүгүҥҥү кэпсэтии сиэрэ эмиэ онуоха майгыннаата. Олоҕу анааран көрүү туһунан туоһулаһабыт. Саха киһитэ буоларыҥ быһыытынан итэҕэлгэ, сиэргэ-туомҥа, олоҕу сыаналааһыҥҥа сүрүн өйдөбүллэриҥ ханныктарый? Онтон хас биирдии киһи курдук оннук өйдөбүллэр бааллар. Айылҕабытын, сирбитин-уоппутун барытын оттон харыстаан сылдьыахтаахпыт. Киһи киһиэхэ сыһыана киһилии буолуохтаах. Киһини албыннаама, киһини балыйыма, сыһыаны оҥорума, чэтинник боростуой сахалыы өйдөбүллэр миэхэ бааллар. Ону өрүү тутуһа сатыыбын. Оны оҕолорбун доннукка иитэбин, үөрэтэбин. Онон чугас дьоммор бары итинник бараларыгар итинник өйдөбүл бар диэххэ наада. Мин чугас дьоннорбор, табаарыстарбар итинник өйдөбүл бараларыгар бар. Тутуу министрин бастакы солбуйааччытынан ананыаххыттан эн олоххор туох уларыйыы таҕыста? Тан наһаа күүстээх уларыы буолла дии санаабаппын. Мин чааһынай тэрилтэ үлэһит дьоммун оттон эмиэ тутууга үлэлээбит буоламмын, уонна тэрилтэм оттон республика биир биллэр улахан тэрилтэтэ. Онон эмиэ кини да кыһалҕата аҕыйах буолбатах диэххэ наада. Ол гынан баран оттон үлэ көрүҥэ уларыйар буоллаҕа дии. Биир тэрилтэ кыһалҕата буолбакка, уон эбийиэк буолбакка, республика объектарын барытын көрүү-истии буолар. Уонна оттон ол күннээҕи маннык үлэ-хамнас барытын таһынан инникини эмиэ толкуйдуохха наада. Хайдах хайдахпытын сөбүй, тутууну хайдах айыннарабыт, олохтоох дьону хайдах үлэлэтэбит диэн чэтинник кыһалҕалар баар буолаллар диэххэ. Эн санааҕар Саха сирэ атаҕар чиҥник турарыгар туох тиийбэтий? Саха сирэ чиҥник турарыгар биһи бары биир буолуохтаахпыт. Уонна биир бу национальная идея диэн ити Россия көрдүү сатыыллар. Ол курдук биһи эмиэ оннуктаах буолуохтаахпыт. Биһиги Саха сирин туһугар, саха норуотун туһугар, саха дьонун туһугар диэммит бары биир санаанан түмсэн үлэлээтэхпитинэ уонна барытын чэ маннык сыаллаан хылбытын хорукпутун бэрэдэктиэхпитин наада. Бастаан маны оҥоруохпут, онтон маны оҥоруохпут диэн Мен бар оччоҕуна дьону кытта тэҥҥэ аахсар буолар. Наһаа барытыгар бытарыйбаккабыт холобура ити тустууктарбытын даҕаны дэлби мөҕөллөр сыыһа гыналлар диэн ити элбэх киһи саҥарар гынан баран оннук буолбатах. Индия биир призердаах миллиард ахсааннаах государство. Онно холоотоххо биһи 500 тыһыынчаны кыайбакка сылдьаммыт тэбээби холбуту сүрдээх үчүгэйдик дьаһанан олоробут диэхпин баҕарабын. Ону тустууну таһынан өссө атын көрүҥнэргэ бардыбыт. Билигин бу сүрдээх элбэх үчүгэй дьаһаныылар буоланнар окко даҕаны дуобат, саахымат бу манна барытыгар кытта сылдьабыт. Ол иһин аттымаһыны бар кырах саннаах норуокка ти приоритеттен онтукабытын дьаһаннахпытына үчүгэйдик толоруохпут даҕаны, үлэлиэхпит хамныахпыт даҕаны. Александр Романов төрүттээбит Суу тоҕус тэрилтэтэ 15 сыл устата Саха сирин тутан кэллэ. Үлэтин Дьокуускайтан саҕалаан баран, бүгүҥҥү күҥҥэ 19 улууһу хабан тутуутун ыытар. Бу курдук олохтоох тутуу тэрилтэтэ саха тутааччы уолаттарыгар сарсыҥҥыга эрэли саҕар. Дьоҥҥо туох хаачыстыбаны сыаналыыгыный? Чиэһинэй буолууну уонна эппит тылга туруу. Дьону төһө итэҕэйэҕиний? Дьоҥҥо итэҕэйэбин. Ол гынан баран мин киһини көрдөхпүнэ бу киһиэхэ итэҕэйиэххэ дуу, итэҕэйимиэххэ дуу диэн эмиэ билэбин. Эн олоххор ким холобур буоларый? Тан бастан туран аҕам булар, холобур буолбут киһинэ олоххо сыһыанынан. Оннуттан били эбискэ кэмҥэ үөскээбит буоламмын ол хаҕанааҕы били кинигэбит геройдара ол хаҕанааҕы геройдар. Үс таптыыр суруйааччыҥ. Бастатан туран сахалартан даланы сөбүлээн ааҕар этим. Уоннаттан бары историческай романнары, тоһуруйуулары сүрдээн хэҥээрэн оҕордахпыттан эккирэтэн ааҕабын билигин даҕаны. Уонна бу кэнники те тоҕуһун сылларга диэхэ тахсыбыт суруйааччы буоллаҕына Николай Леонов диэн били Гуров следователь туһунан сүрдээх сүрдүк суруйар этэ. Ол ону эргэн ааҕабын билигин даҕаны. Ханнык бырааһынньык Романовтар дьиэ кэргэни түмэрий? Сөбүлүүр бырааһынньыгын? Төһүрдээн сөбүлүүр бырааһынньыктарбыт элбэхтэр. Ол аата биһи бары төрөөбүт күннэрбит. Онно оҕолорбутун, эбээлэрбитин, бырааһынньыктарын барытын, төрөөбүт күннэрин барытын бииргэ ыларбытын сөбүлүүбүт. Бэйэбит төрөөбүт күммүтүн. Оннуттан бары мустар бырааһынньыкпыт биллэн турар саҥа дьыл. Эһиги дьиэ кэргэн сандалы остуолун мааны бүлүүдэтэ. Кэргэним тэһүрдээх үчүгэйдик астыыр. Элбэҕи. Ол гынан баран мин хаамай сөбүлүүрүм сахалыы сыалаах эттээх мини иһэрбин сөбүлүүр. Арай эн таҥара иннигэр тураҕын. Тугу этиэ этигиний? Таҥара иннигэр тугу этиэххиний? Барытын оҥорон баран турар буоллаан дии. Оттон хайдах баарынан хайдах гынаргын гынаан дии буоллахпыт.